Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal. Yɛn Nuɔri kɛ Bär kɛ Buny kɛ Wufo kɛ Wukomɔ. La̱rä yɛ mal mi di̱t kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɛ thok ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ thok wa̱r ɛmɛ. Bia kä dämandun ni wi̱i̱ cat ba ŋuaŋ liŋ di̱t kɛ ɣöö bɛ yɛ bɛ luɔm thia̱a̱ wanɛmɛ. Ɛn mɛ bä la̱r yɛ ci lɔcä tɛth kä yɛ. Yɛn nɛy ti naath kɛ mɛn cia lat cieŋdan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi luäk raan. Luäk rɔ kɛ ruaadu. Mi tëëkɛ ram mi jɛn ni näki kɛ jɛn ni ci näk. Ram mɔ ɛ cɛytɛn. A täämɛ kɛn a nyuakni a kɛn ni nɛnɛ ni kɛ näk ni Nuääri. I̱ ci kɔn kɛ näk. Mɛn dee ku la luɔtdɛ ni a ku la ŋu. Yɛn a nyuakni. Which God created you that you can kill somebody and nobody can kill you back? When you kill somebody, you have to watch your back because that person will come and kill you. You don't need to cry when we kill one person while you kill 100 from us. What happened now? The cause that you did, it took a lot of life from your life. Mɛn dee lar yɛ. Ɛ jɛn dee lar yɛ nɔmɔ. Yɛn Bär mi nak raan. Cia bi lar ɛ wun ɛnɛ in näk nɛy ni ji̱. Ji̱ kulɛ biɛt. Nuääri Kuothdiɛn tëëkɛ patient. Kuoth Nuääri tëëkɛ patient. Kɛ ɣöö yɛn Bär mi näk yɛn Nuäär a yɛn a kɛm ni jɛ. Ɛ Nuäär a thɔw, Nuäär a thɔw, Nuäär a thɔw. Ɣöö wuɔ ka̱cɛ kɛ bɛ raar, bɛ raar, bɛ raar rɛy pi̱i̱ni. Mɛ ci nɛ i̱ yak rɛy pi̱i̱ni mɔ mi ji̱ ram raan jäli, jäli tämɛ ci nɛ i̱ yak rɛy pi̱i̱ni. Bɛ raar. Ruac ɛmɔ mi kɛ yɛn nɛy ti thuɔ̱k. Dee yɛn a lat. Dee yɛn a lat yɛn Bär. Dee yɛn a lat. Ruac ɛmɔ ruac mi jɛn dee kuɔl ɛ jakä ja̱ ŋɛɛny. Ɛ ruac ɛmɔ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö mi cia lat cäŋ i̱. Come out from the water. Come out from the water. We kill you. Come out from the water. How can the dead come out from the water? While you the person who killed that person. That what make me mad and make you kill and make more kill. Mi cia ŋa̱c i̱ duer kä yɛ. If you know that is mistake from you, you have to apologize to the Nuer community or Nuer tribe. Otherwise, you guys will leave Gambela and go to somewhere else. This one is the one that we can count on us. We can live with you, or you can live where we live. Thank you. So mɛn dee lar yɛ mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ te mal, banɛ cieŋ kɛɛl kä a buɔ̱pä. Mi ci kɔn bi cieŋ kɛɛl kä a buɔ̱pä kä bia wec dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ mi ci jɛn wec ɛn te kɔn thi̱n. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn kä manikɔ. Thilɛ mi jiääk mi go̱o̱rä ɣöö bä lat. La̱rä ni yɛ ɣöö yɛn mi kɛ yɛn gaat ti ci di̱t. If you are a children, you have to tell us that we are acting as a children, and then you can forgive us. So we can do that. Ŋäc yɛ ruac ɛmɔ cɛ gɔaa kä yɛn Bär. Mi cia dueer bia dueer bia luɔc Nuääri. Ɣöö ci nɛy dueer. Kä mi ci jɛn banɛ cieŋ kä a buɔ̱pä, kä banɛ cieŋ kä a buɔl, kä banɛ cieŋ kä Gambɛlɛ, kä banɛ cieŋ kä Yitäŋ, banɛ cieŋ wi̱ni kɔn diaal kɛ mal. Cia na bia nak kä bia wee ca yɛ nak. Ruac ɛmɔ la̱rä ni jɛ yɛ. Ɛ täämɛ lat yɛ nɛ mal, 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 kä mal mi lat jɛ cäŋ i̱. Mal mi lat jɛ cäŋ i̱ ca yɛ jiök ɛ na wä mal kä. Lo̱k kuäärun ɛ. ni Alamitu. Mëë yɛ ben cop ala ko̱r. Cia ben lan ɣöö ɛ na wä malkä dee na kulɛ wä malkä after. Ci na yiëëth. Ruany mi te di nɔ kä la na yiëëth bɛ na kulɛ wä malkä kä mi lat kɛ mal ci na bi yiëëth. Ma dee lar yɛ yɛn a nyuaŋni mi kɛ yɛn gaat ti ci dit la nɛy ti ci dit ŋot yɛn ɛ yɛn gaat ɛ kui̱ yɛn mɛn lot yɛn. Lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɔn gaat la nɛy cäm ni mi jiääk yɔ. Ko bia nɛy pälikä ko kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi cia nɛy ti kuɔ̱r kulɛ näk bi nɛy kulɛ wä ŋɛ̈ɛ̈ny. Ba yɛ yo̱o̱ näk muɔ̱ɔ̱r ko kɛn yɛn ɛ ca lɔɔcdun. Ɛ wä nɛnɛ dee yɛn ciaŋ ɛmɔ dee yɛn ɛ päl. Ŋa yɛn ɛ yɛn gaat. Kua com ni yɛ mi dɔŋ. A rɔ cä nyɔk walɛ näk yɛn nuäär ro̱l buny i̱ bia wä buny näk ɛmɔ. Bi nɛy ɛ bɛ näk ni ɛ kä Gambɛl ɛmɔ. Näk yɛn ɛ ro̱l bär i̱ bia wä kɛ bär ɛ kɔŋ näk ɛmɔ bi nɛy ɛ bɛ näk ni kä Gambɛl ɛmɔ. Ɛn täämɛ banɛ te ko̱o̱r. Ɛn ram mi ca näk ɔ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ram ɛmɔni ba col kɛ pɛ̈th. Ca yɛ bi pal ɣöö nyieth yɛn. Mi kɛ yɛn duaar bi yɛn a duaar dhɔrun kä mi kɛ yɛn ni pɛl pɛl bi yɛn a pɛl pɛl dhɔrun. Wä jiök gelo. Wä jiök gelo ɛ jɛn ji̱ ram a näk na. You are the one who kill people more because you pay them money and kill Nuer. Yin ɛ jɛn ji̱ ram a näk Nuäri lɔ. Ko ji̱n pɛy nakä yio̱w ba Nuäri kulɛ wä näk geni. Ruac ɛmɔ ji̱n wä jiök gelo. Ay, larɛ ni jɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci yio̱w bi ka̱m nɛɛkun ba Nuäri kulɛ wä näk kɛ kɛ. Kä wi̱i̱-a-kɛ ruac kɛ nɛy tin ca näk. Ci nɛy kɛ cuɔt ji̱ ɛ pi̱i̱ni. Ɛn täämɛ ji̱n Nuäär ɛmɔ mɛ ca näk kɔ mɛ ji̱ nɛy kɛp ɔ ya lath kä cual. Bɛ raar, bɛ raar mɛ ji̱n Nuäär ɔ bɛ raar kɛ ci nɛy näk bɛ raar. I̱ yiëëra, yiëëra, yiëëra ram ɛ ci nɛy ti ci nɛy kɛ tɔ̱w nɛy dumɔ. Cam kɛ mi kɛ na kɛ bɛ raar dee yɛ daa fak ci nɛy ŋɛ̈ny kɔ nɛy dɔ̱ kɔ. Daa fak ci nɛy ŋɛ̈ny. Ku yɛn nɛy dhiɛt. Täämɛ ca kɛ näk ɔ kɛ nɛy diaal i̱ ŋuan ɛ dɔ̱. Bia ku lɛl di. Jiɛn tɔ̱n i̱ wëë thier kɛ nɛy ti thil wec ɔ. Kä yɛn tuɔɔk ɔmɔ. Ca lar ɛ kuäär dec ni Ethiopia. Ɣöö mi näk raan. Ŋäcni ɣöö ram ɔ ci näk ɔ. Bi raan dɛ ben bɛ ilɛ bɛ näk ni walɛ. Ci dee wee bi näk ni raan. I̱ kɛ ca i̱ bi näk bi duŋdu a wi̱i̱ a la gat tɔt. Are you the children? Are you a child or you are a big man? Ci dee wi̱i̱ ca näk. Kä näk na. Kä näk na dɔl tɔk i̱ guayɛ. Kä yɔ ca i̱ näk bi wee cɛ jiɛk. Bi wee ciɛ näk. Ku jɛ pal i̱di. Tëë ram i̱ cakɛ mi ba näk ni jɛ rat dɔ̱diɛ. Cia rɔ loc muɔth limni. Ti la wee mi ba raan näk yɔ i̱ bi kulɛ wä ro̱o̱l nhial kɛ wee ci raan näk. Cia rɔ loc muɔth limni yɛn bär. Ruac mɔ ruac mi jiɛk ɔlɔ. Ruac mi jiɛk ŋäc yɛn. A ɣöö bia wee bia raan näk i̱ kä bia wee nɛ nɛy. I̱ nhɔk nɛy wee ci nɛy raan näk. Kä yɔ ca i̱ näk bi wiɛ. Bi kulɛ wiɛ i̱ di. Kɛ kɔn raan näk. Ŋäc jɛ. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ ji̱ ji̱n wä jiök gelo. Yio̱o̱ku kɛ jiɛn walɛ mɛ. Yio̱o̱ku kɛ ci lɛt. Mi wi̱i̱ wa raan wä näk wa liŋ ya nuɔ̱ɔ̱r näk näk a bar bi nɛy yɛ bɛ nak piny yɛn diaal. Nɛy tɔ̱tɔ̱n bakɛ jiök walɛ bikɛ loc cieŋ. But ram ɛ ba näk kɔrun ɛ ba näk. Bikɛ luny jɔk kɛ nɛy tɔ̱ bakɛ cɔl ba yɛ bɛ näk ɛ nyɔk. Cia liŋ yɛn bar. Ɛ ɣöö nɛnɛ jiök yɛn ɛ yɛn wä jiök jiök kiɛ jiök ni nɛɛkun ma kä ku wä cieŋ ma lec ma ci nɛy dueer. Täämɛ jiök ni ji̱ cieŋdun ɛ kä wä cieŋ jiök ni nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ kä wä cieŋ. Ji̱n wä jiök gilɛ yɛ pɛl i̱ raa thokdu bäkɛ ku jiök wiaa cieŋ. Ba ram ɛ ba näk ro̱o̱l buny ɔ näk ɛ bar kiɛ näk jɛ kä Gambɛl kiɛ näk jɛ wɛɛr. Bäkɛ cɔl ɛ nyɔk bikɛ yɛ bä kuam piny ɛ nyɔk. Cia liŋ. Kɛ yɛn bär wi̱cdun ci yɛn ruac kä ro̱o̱dun. Ci yɛn rɔ a luäk inɛ mɛ jiɛk. Ci yɛn rɔ luäk inɛ mɛ i̱ guayɛ kiɛ jiɛk. Ŋu kɔn a la̱t inɛ bɛ ŋu cop. Anɛ yɛ bit, anɛ yɛ bit näk yɛn na bia ba̱nh näk, bia ba̱nh näk, bia ba̱nh näk, bia dɔŋ näk kɛ gaat bit nɛy. Bia lɛl i̱di yɛn ɛ tɔ ba yɛ la̱t i̱di. Kä ba muɔ̱ny ni yɛ kɛ problem ɛn go̱o̱r yɛn. Pek nɛy kɛ ram ɛ bia näk ɔ ɛ nyɔk mi cia wee wä loc na mal.